Fe Dyma Caryl, a dwi'n rhedeg busnes o'r enw Sparkle Solutions. Sparkle Solutions yn busnes gwasanaethau. Rydyn ni'n cynnig gwasanaethau glanhau, garddio a chynnal a chadw. A dwi wedi bod yn busnes am 2.5 blwyddyn. Am busnes sy'n meddwl am dechrau, fy cyngor yw i jyst dechrau. Peidiwch am meddwl am gyd o'r problemau a lle dod o fe, jyst dechrau a gweld beth sy'n digwydd. Fy 3 top tip yw edrych ar ôl eich gweithwyr, edrych ar ôl eich hun, peidiwch y teimlo'n aiog am cymryd allan amser o'ch busnes. Fy profiad i o syniadau mawr Cymru oedd es i ar yr her y flwyddyn cyntaf. Wnes i dysgu llawer am greu y busnes roeddwn i eisiau greu. Os ydych chi eisiau ysbrydoliaeth am greu'r busnes rydych chi moyn greu, edrychwch lan syniadau mawr Cymru ac edrychwch am yr her.